Komið sæl og blessuð, kæru eldmerki, hrútur, ljón og bogamaður. Ég að leggja núna spil fyrir heilun ykkar á fullu tungli. Ég að fylgja bara hérna einhverju svona hvöt sem að sagði mér að ég að taka nokkur spil núna meðan á fulla tunglið áður en það hverfur alveg. Það er að segja áður en það hættir að vera fullt. Og það er aðeins farið að minnka. En svona bara alveg á mörkunum ennþá. Og þetta er eitthvað sem varðar heilun ykkar. Við skulum bara byrja og sjá hvað kemur. Já, það eru 3 dýr. Það er vespan eða geitungurinn og haugurinn. Þannig heiti það ekki á íslensku líka. Og síðan er það hreindýratarfur. Það er eitthvað sem er búið að vera hjá ykkur hérna, allavega einhver ykkar, kæru eldmerki, reiði, afbrýðisemi, jafnvel hefnigirni, einhverjar erfiðar tilfinningar búin að vera að brjótast og það er verið að tala að það sé komið tími til að heila og græða þær. Það sem kemur í veg fyrir það er ef til vill stolt ykkar. Þetta getur verið í samskiptum við aðra manneskju eða eitthvað sem að bara gerir ykkur erfitt fyrir að sleppa þessum vondu tilfinningum. Það er verið að benda ykkur á að hlusta á skilaboð og að lesa jafnvel í tákn sem að þið sjáið eða heyrið eða finnið fyrir. Því að Almætti er að reyna að hjálpa ykkur með þetta og er að senda ykkur lausn í skilaboðaformi. Stolt getur verið ágætt og getur nýst manni vel á mörgum sviðum og leiðtogahæfni sem að kemur hérna með tarfinum getur verið mjög góð líka þegar á þarf að halda, en stundum getur of mikið stolt komið í veg fyrir að hlutir þróist í réttan farveg. Það er að segja stífni getur oft stoppað jákvætt ferli í jákvæðu flæði. En þetta er eitthvað sem að þið þurfið bara að huga að, kæru eldmerki. Kannski þurfið þið að senda einhverjum öðrum skilaboð og stolt ykkar kemur í veg fyrir það. En allavega eru reiði og afbrýðisemi ekki neitt sem að er þess virði að halda í og eina sem að það gerir er að valda ykkur vanlíðan en ekki hinum aðilunum eða ekki aðstæðunum sem að þið eru reið út í. Ásakið. Þetta er algjörlega ykkar val hvað þið viljið gera. Ef einhver annar hefur sært ykkur eins og vespan gerir, stingur,
þá kannski bara kominn tími til að þið látið viðkomandi vita að hann hafi sært ykkur. Það alls ekkert víst að hann viti það og oft byrjar heilunarferli á því, á samskiptum sem að koma svo af stað einhverju nýju og betra. En það á alls ekkert við ykkur öll, kæru eldmerki. Þetta bara misjafnt eftir hverjum og einum og þið skulu ekki reyna að láta þetta passa ef þetta passar alls ekki. Þá bara frekar að bara sleppa þessu og láta þetta vera eins og þetta er. Látum okkur sjá, við skulum sjá hvort það komi eitthvað meira varðandi þetta. Já, og það eins og ég var að segja, að sleppa þessari reiði og þessari afbrýðisemi eða þessum erfiðu tilfinningum og hreinlega bara grafa þær eins og myndin sýnir. Kannski tengjast þessar tilfinningar aðila sem að farin yfir móðuna miklu og þið kannski sjáið eftir að hafa ekki tjáð þetta áður en að hann fór. Þá getur verið ágætt að skrifa bara bréf til viðkomandi eða íhuga og segja hlutina bara upphátt eins og þið væruð að tala við viðkomandi, því að þeir sem eru farnir eru samt sem áður bara rétt hinum megin við blæjuna og það getur vel verið að viðkomandi heyri í ykkur eða fylgist með ykkur eða hefur auga með ykkur. Það fyrir eftir hvernig ykkar samskiptum var háttað. Þannig að skilaboðin komast oft áleiðis þó að þið séu á sitthvoru tíðnisviðinu í dag. Skilaboðin sem ég talaði áðan gætu líka komið í gegn, að handan, eins og sagt er. Því að það svolítið sterk tilfinning hérna fyrir því sem við köllum dauðan, fyrir dauðanum. Hér jú gröf og hér manneskja væntanlega á dánarbeði og þetta getur verið manneskja sem að þið hafið aðstoðað, verið mikið í kringum eða eins og nafnið á spilinu segir til þjónustað á einhvern hátt. Hvort sem hún jafn gömul og myndin sýnir eða ekki. Þetta kannski einstaklingur sem að ykkur var kær og það að hafa samskipti við hann eins og hann sé í lifanda lífi oft bara góð lausn og hjálpar ykkur að losa erfiðar tilfinningar. Og leysa kannski einhverja hnúta sem að ykkur finnst vera til staðar. Þriðja spilið talar úthald, að gefast ekki upp, sína staðfestu.
Það getur verið varðandi bara ykkar líðan, þó hún sé erfið, að gefast ekki upp á því að finna betri líðan og öðlast eitthvað annað en það sem að þið lifið við í dag. Þetta getur líka verið bara þrautseigjan ykkar að klára ákveðin mál, en láta þau ekki bara liggja í lausu lofti eða skilja eftir einhverja lausa enda, heldur fara með öll mál bara leiða þau til lykta. Ef til vill varðandi ykkur og þennan viðkomandi einstakling. En ykkar leiðbeinendur, englar, eru tilbúin að hjálpa ykkur í þessu ferli og það eina sem þið þurfa að gera er að biðja aðstoðina. Kannski gegnið þið þannig starfi í dag að þið eruð í þessu hlutverki að hjálpa fólki, að veita fólki aðstoð eða þjónustu og ef þið vill getið þið í gegnum starfið ykkar leitt eitthvað til lykta eða lært af starfinu ykkar hvað þið getið gert til að öðlast betri líðan. Það er ýmist misjafnt eftir ykkur. Ég ætla að halda áfram, taka hérna fleiri spil. Þar sem að þessi lestur átt að fjalla heilun, þá er lögð áhersla á það. Þannig að eitthvað varðandi þessi samskipti við, hvað ég var að segja, hina vítina, eftir að fólk er dáið, komið yfir, gegnir einhverju mikilvægu hlutverki fyrir þig, kæra eldmerki, og þetta getur líka verið vísbending andlega hæfileika þína. Það er að segja að þú hafir einhvers konar miðilshæfileika eða hreinlega að þú fáir skilaboð hérna frá manneskju sem að hefur þá. Uppljómuðu meistararnir sem koma til þín, það er Kútumi sjálfur, galdramaðurinn Merlin og Búdda. Kútumi biður þig að halda athyglinni í svipuðum anda og þrautseigjan var hérna áðan. Láta ekki hluti trufla þig eða afvegaleiða þig. Stefndu á drauma þína og forgangsraðu í lífið þínu svo að þeir geti ræst. Ekki láta drama, erfiðleika eða samskipti þín við aðra manneskjur draga úr því sem að þig langar að gera í lífinu og hafðu augun opin fyrir langtímamarkmiðunum þínum, ekki bara skammtímamarkmiðum. Kannski þarftu að segja nei við aðra til þess að geta uppfyllt þína drauma. Það er að segja að setja þig í forgang. Þá er það bara eitthvað sem þú þarft að læra að gera og standa með sjálfum þér. Standa við loforðin þín sem að þú hefur gefið þér. Og
Nota tímann þinn persónulega tíma sem þú hefur til þess að vinna að þínum hugðarefnum en ekki eingöngu að gefa þinn tíma til annarra. Kuthumi var síki, eins og það heitir, tilheyrði þeim hópi Indverja sem eru síkar á 1800 og eitthvað. Og sumir segja að hann hafi verið Sankti Francis og Pýþagóras í sínum fyrri lífum. Hann er boðinn og búinn að hjálpa til við þegar að þig skortir kraft eða örvun til að fylgja verkefnunum þínum eftir og hann er tilbúinn að leiðbeina þér varðandi lífstilgang þinn. Sumir segja að frú Blavatsky, eins og hún var kölluð, hafi miðlað Kuthumi eftir að hann fór yfir móðuna miklu. Og já, kannski kemur eitthvað meira frú Blavatsky seinna. Merlin var galdramaður. Úps, þetta spilin á gólfið hérna hjá mér. Og leiði ég minnist á Merlin. Hann var galdramaður sem að bjó til allt úr engu. Og hérna það er verið að koma þeim skilaboðum áleiðis til þín að þó að þér finnist þú ekki að hafa það sem þú þarft til að koma málunum þínum áfram, að þá er þetta bara spurning að bara fara af stað þó þú hafi lítið á milli handanna eða lítil efni, því að sko drifkrafturinn er allt sem þarf. Það er líka verið að tala um heilun í þessu spili og ef til vill ert þú einn af þeim sem að gefur heilun til annara. Og margir sem eru í þessum þjónustu og umönnunarstörfum gera það án þess að átta sig á því. Mundu að gefa sjálfu þér líka heilun og hreinsa til í kringum þig ef að umhverfið þitt dregur þig niður. Svo hefur verið að stinga upp á því að þú lærir einhverja sérstaka aðferð til heilunar, eins og til dæmis reiki, og að þetta sé hluti af lífstilgangi þínum. Það verður þú, kæri eldmerki, að finna fyrir þig sjálft. En þetta er svona skýrt merki að allt verði í lagi, þó að líðan þín sé kannski ekki alveg 100% akkurat núna. Svo er hérna aðeins Merlin. Enginn veit hvort hann var í raun og veru til í alvörunni eða ekki. Það er allavega talað hann sem galdramann og hann tengist Camelot, Artúrs konungs, Avalon og Glastonbury og riddarasögunum sem að tengjast þeim stöðum. Einhverjir vilja líka meina að hann sé Hermes Trismegistus sem að var líka galdramaður eða andlegur kennari. Allavega er hægt að kalla á hann til aðstoðar við málefni sem tengjast heilun. Hann hjálpar
andlegum kennurum og heilurum að fókusa. Góður í því. Ok, þetta var bara svona aðeins hann sjálfan og síðan það auðvitað Búdda sem hvetur þig til að hugleiða. Það sem ég að gera núna til dæmis ákveðin hugleiðing. Ákveðin hugleiðsla. Það að hugleiða þarf ekki endilega að vera að þú setjist niður og farið með einhverja möntrur eða láti leiða þig í gegnum svona það sem kallaði lithugleiðsla. Hugleiðsla getur verið svo margvísleg. Ég hef átt mörg rifrildi við fólk það að vaska upp getur verið ákveðin hugleiðsla. Ekki það að mér þykir gaman að vaska upp, síður en svo. En það er ákveðin svona rósemi við að heita vatnið og þetta að hreinsa hluti og tala nú ekki ef þú hefur góðan glugga með fagru útsýni á meðan þú ert að því og ert svona einn með sjálfið þér og getur hugsað hlutina kannski í rólegheitum. Hvað sem það getur verið hugleiðsla að leggja púsluspil. Það getur verið hugleiðsla að mála, hlusta á tónlist. En svo það hugleiðslurnar sem að má örugglega finna víða á netinu, bæði leiddar og eins bara tónlist sem að hjálpar manni að tæma hugann. Eitthvað af þessu gæti hentað þér til að svona ná tengingu inn á við og koma ákveðnu heilunarferli af stað. Aðeins Búdda sem að þið kannast nú örugglega mörg við. Takmark hans í þessari jarðvist hans var að binda enda á þjáningar og hann svona gerði það lífsmottói sínu. Hann fór í gegnum ýmiss konar andlegar pælingar og vakningar. Og þetta var svona loka niðurstaðan hjá honum. Að lokum komst hann að þeirri niðurstöðu að það að fara miðjuveginn eða millileiðina eða meðalveginn, að það væri leiðin að uppljómun. Það að segja engar öfgar. Hann fékk margar af sínum uppljómunum og hugmyndum þegar hann var í hugleiðslu. Og það fræg saga af honum þar sem hann satt undir bóti, heiti, tré og hugleiti. Sumir tala að Búdda hafi verið ein af endurfæðingum Jesú. Það ekki allir sammála það. En allavega hægt að kalla á hann til að aðstoða sig varðandi það að ná dýpt í hugleiðslu. Hann að bjóða sig fram í það hér. Ok, höldum aðeins áfram. Þannig að það að hugleiða, heila og hafa fókus. Með því að ná því takmarki að hugleiða og fókusera inn á við, þá ertu komin á einhverja leið sem að þú ættir að reyna að njóta ferðarinnar en ekki endilega áfangastaðarins.
Því að hver veit hvert þetta ferðalag á eftir að leiða þig. Svo er verið að tala bara hérna að velgengni muni aukast í lífiðinu við þetta og margir tala það sem að hafa stunda hugleiðslu að hugleiðsla hafi hjálpað þeim varðandi velgengni á ýmsum sviðum í þeirra lífi. Þannig að það er eitthvað fallegt og bjart að fara að opnast hérna fyrir þig. Reyndu bara að njóta þess og sýndu hugrekki þegar þú kemur að einhverjum krossgötum eða einhverjum stöðum þar sem að þú veist ekki alveg í hvorn fótinn þú átt að stíga. Og hvað sem þú velur, hafðu bara hjarta með í för, ástríðurnar og gerðu hlutina af öllu hjarta. Ég ætla aðeins að kveikja hérna á smá reykelsi. Þetta eru fallið skilaboð til þín og tengjast öll breytingum sem að greinilega munu verða í þínu lífi. Síðan ætlum við aðeins að kíkja hérna á hvort það sé eitthvað sérstakt sem að þú þarft að huga að varðandi þína heilun. Og þá fáum við spilin frjáls vilji, valdabarátta og himnaríki á jörðu. Þú hefur alltaf frjálsan vilja til að velja þína leið, hver sem hún er. Mundu það í bara því sem þú ert að fara að taka fyrir hendur. Valdabarátta er aldrei til góðs. Eitthvað máltæki segir sá vægir sem vitið hefur meira. Valdabarátta getur verið í ýmiss konar samböndum við fólk, vinasamböndum, vinnutengdum samböndum og líka í ástarsamböndum. Og það er garanterað að þar sem hún er til staðar eins og í ástarsamböndum, þar mun sambandið hrynja að lokum. Því að aðilar sem eru í stöðugri baráttu við hvern annan, hvort sem það er barátta velgengni, barátta athygli eða bara barátta að fá að vera þeir sjálfir, það mun aldrei ganga. Það þarf að finna einhverja leið til að komast út úr þeim vítahring. Og kæru eldmerki, ef að þið eru stödd þar í þannig sambandi, þá er það ákveðin heilun að losa þá hlekki. Himnaríki eru auðvitað á jörðu. Það eru við sem sköpum okkar eigið himnaríki. Leið og þú ert frjáls undan einhverju oki, leið og þér hefur tekist að leysa verkefnin vel af hendi, elska sjálfa þig, elska aðra og fylgja köllun þinni, þá ertu í raun og veru komin á stað sem maður mætti kalla himnaríki á jörðu. Það er ákveðin uppljómun, ákveðin uppfærsla sem felst í þessu spili og bara skilaboð til þínum að halda þessu striki. Valdabaráttan leysist leið og þér finnst þú vera komin heim. Leitaðu uppi sambönd, staði, aðstæður þar sem þér líður eins og það að vera heima. Og þá set ég jákvæðustu merkingu þess orðs í það. Það að líða eins og að vera heima á að vera góð tilfinning, þá að vera verndandi tilfinning. Og þetta sem ég sagði áðan með það að geta verið þú sjálfur,
Það er ákveðin áfangi og þá ertu í raun og veru komin heim. Og meðan þú þarft ekki að berjast við aðra, standa í einhverju ströggli eða valda baráttu, heldur bara að njóta þín eins og þú ert, þá ertu komin heim. Þannig að þetta er leiðbeining til þín, kæra eldmerki. Þá fer þetta styttast hjá okkur og spilin halda áfram og hoppa út á gólf. Ég ætla nú að leyfa þessu bara að liggja því að ég var búin að lesa þau. Síðustu skilaboðin hérna til ykkar, kæru eldmerki, þau koma hér. Já, eldmerki svo sannarlega, þetta fallega ljón. Vektu ljónið, að vekja ljónið. Hérna er bara verið að tala að vekja ástríðurnar í þér. Tengist því sem ég sagði hérna áðan að gera hlutina með hjartanu, að gera allt sem þú gerir af ástríðu. Vektu ljónið í þér ef það er sofandi, hvort sem að þú ert ljón, hrútur eða bogamaður, eins og eldmerkin eru. Taktu svolítið stjórnina og gerðu hlutina með glæsibrag. Hér er tré með sterkar og stóra rætur. Þessar rætur tengjast aftur spilinu sem kom hérna á undan varðandi það að koma heim. Það eru þarna rætur sem að festa þig við allsnægtir og þessar allsnægtir skapar þú sjálfur með því að bjóða heilunin í líf þitt, með því að fylgja kölluninni og því sem er búið að koma hérna á undan. Og allsnægtirnar munu bara flæða til þín svo lengi sem að þú stendur fastur í þínum sannleika með það hvernig þú vilt hafa lífið þitt. Þetta er rosalega fallegt hérna fyrir ykkur og síðasta spilið talar innsæi. Það er bókstaflega það sem að þetta þýðir. Into me I see. Ég sé inn í sjálfa mig. Það að þekkja sjálfan sig, tengjast sjálfum sér sterkum böndum, sýna sjálfum sér kærleika. Hugleiðsla kemur sterk hérna líka, við tölum hana áðan. Það er eitthvað mjög mikilvægt fyrir mörg ykkar, kæri eldmerki. Þetta með hugleiðsluna. Þar með ætla ég að þakka fyrir og kveðja ykkur í bili. Gangi ykkur vel með þetta heilunarferli ykkar, kæru eldmerki. Ljós og kærleikur.